1 heure. Acu yeṭṭef la cassette-nni? 90 minutes, 90 minutes. Dagi. Mi temmut la pile, tekfa la cassette. Non, ma ulac, xami telliḍ ḥaǧa, ḥuǧa, Non, sya tesbeɛt, voilà, dagi, dagi. Anga ẓran kila. Moderne akken i tergel. Tuciḍ ara. Ad teffeɣ lxalat-nni kamura. Tḥerṣeḍ dima iman-ik teṣṣeḍ si kamura. Ha? Ah, meẓẓiyit wazal-is, Muḥ. Akken tettɣiḍ. Iniɣ-t iḍ d wass yes-i, medden ugin ad frun. Win qqaren tidet irga, ɣas laẓ-iw meɣbun. Ass yella yebḍa seg-a, ulawen fell-a yesrun. Ass yella yebḍa seg-a, ulawen fell-a yesrun. I melmi ara d-yali wass, yak ur d-irenna ara yiḍ, ass ur d-irenna ara yiḍ. I melmi ara d-yali wass, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ, ur ɣeṭṭen ara wiyiḍ. Melmi ara s-d-temɣi tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ, ṭuruḍuḍ, ma ẓẓay wawal, d-temɣi tuɣmas, ur yettruẓ ara usemmiḍ, ma ẓẓay wawal afessas, Lezzayer ya ɛaṣima. Aṭas n ccɣel. Ad iḥbes-nni. Wallah, yeẓra belli ṛuḥ inek. Ṛuḥen-as lekwaɣeḍ. L'anniversaire, tebɛed weḥd-s, dɣa titit weḥd-s, imeṭṭawen, la musique. Nruḥ ara ḥekka ur tettwali. Laqut-nwen. Isa ya i d-yettɛemmiren. Par rapport à wiki, ḥasba. S'il y a un truc à Mourad pour faire les titres et tout, il y a un truc. Ça doit exister. Yella dagi u atan deg uxxam. Ǧǧiɣ-t deg uxxam. C'est un truc. Yecɛel winna tagi. Yeḥma. Yeḥma ugadeɣ. La télévision. Acu-t wagi? D afus n Murad wagi neɣ yid? Ah oui. Lḥeqqa le son ilaq ad zéro. Anda-tt la commande-nni? Akka, akka, ilaq ad d-taweḍ ciṭṭaḥ. Non, akka. Akkagi, très bien, bon, ṣafi. Anga-tt la télécommande-nni, isem-is? Ur d-tt-id Racid. Tt-id-qelbeɣ. Yella win tagi. Ad dewwer akk tilivizyu-agi, Kamur. Elle est sur la rue, mais de l'autre côté. Donc, de Alger, à 50 mètres sur la gauche. Ad ruḥeɣ ad ffɣeɣ sur la gauche, tout d'abord. D'accord. Ah, akin ad zegreɣ i ubrid-iw. Mačči ma nezger. Ruḥ akkagi, une fois twalaḍ tezger abrid, tkan kan la télécommande, neɣ la réparation. Wali la télécommande. Montage, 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 tisura. La chambre. Salon. Tura ki s-, Ma ddmeḍ kulci, tamaẓẓa kiziɣ. Ddmeḍ direct tisura, hada tmerraǧ. Allez, maẓẓa kiziɣ. Speak English with Salut Lounès, tu vas bien ? Hey, Momo. Bien, bien, ça va. Aɣyul. Azger. Timurḍ-agi, acu akka txedmen ara? Akka ur ttedduɣ ara ṣafi tura. Mazal cfant tzemrin, mazal jijmat tudrin ɣef win yeffren iman-is. Tidet ad yini, awen-d-ttinin. Yiwen yeqqar nekk d zzaɛim, Maziɣ ad fkeɣ idem-is, meslay s tefransist. Xuḍi ma yeɣli lɣima, tafeḍ yeffer yeqqim yettṛaǧa sebɛet twaɣit. Fell-as ṣṣut yeɛlem, iɛebba adrim. Argaz yebbuṭin ɣ iqqim. Yeqqen ccac. Fehmeɣ nekk d abhim. Ṛeḍlen-iyi-d kra tawisit. Ad aɣeɣ targit. Bonjour, madame. Fehmeɣ nekk d abhim. Ṛeḍlen-iyi-d kra tawisit. Tout frais, hein, tout frais. Bien. Ah, franchement. Bien sûr. Bah oui. Je vais garder un souvenir de toi, ça va pas. C'est à moi la cassette, hein. La cassette, c'est à moi. Ah, mon bébé, il est là. Hey, il est là. T'as ma lunette ? T'as ma lunette ? Qu'est-ce que tu m'as dit ? Femme à quoi ? Femme à quoi ? Je dis ma petite femme, tu sais. Eh, bébé, s'il te plaît. Eh, viens, viens. Et j'ai envie d'être filmé avec toi. Attends, tu veux que je te filme, là ? Viens. Eh, Dalila. Viens, je vais filmer avec toi. Comment tu fais ? Tu pousses, tu relèves aussi. Faut rapprocher pour, Bah, va là-bas, allez. Mehdi. Comment tu fais pour Il est algérien, le mec, hein. Il est pur algérien. Regarde ce que tu filmes, regarde. C'est des rouges. Ala, kagi ad tettḥerrik axir. Qqim akken i la même position. Ilaq ad tettḥerrikeḍ cemma kagi. Muqel, tiẓit ar zdat, jbed-itt-id ar deffir. Regarde comment c'est beau. I tmurt iɣunfa uẓar-is, d acu ay d asfel-is? Vous le faites chanter à cette heure-là, vous êtes vache. What? Why? Nothing at all. Oh, you're, don't know. Your boyfriend. You're a fake fucker. Kif txeddem akka? I tmurt iɣunfa uẓar-is, d acu ay d asfel-is? Anda yella ddwa ḥellu I tmurt iɣunfa uẓar-is, d acu ay d asfel-is? Anda yella ddwa ḥellu? Ma tuɣ-it deg uqerruy-is, ula d ifadden-is ur tt-srafaden ad telḥu. Tiktiwin n warraw-is i s-yerwin allaɣ-is. d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Ṛebbi iraden, d aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Ṛebbi iraden. Yefruq ɛac lɛali si durar ma d iraden, yelli d wat Ɛisi n tuddar Iwaḍiyen. Qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe ? Qu'est-ce qui se passe ? Je sais pas. Alors, alors. Collège. Yefruq ɛac lɛali si durar ma d iraden, twasit d wat Ɛisi n tuddar Iwaḍiyen, seg wid n yuɣran ɛeddi, in-asen yiwen yiwen, slimen ɛezm steqsi, ma d tidet ayen d-qqaren, d aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Ṛebbi iraden. Nnan-as medden iḥerken, netta ur yexdim ara, limer lciṭ leɛqel, yak icennef lḥuriya, imi nekkni nedderɣel, netta argaz d ccmata, wi d-yusan ad aɣ-imel amek ara teddu tmurt-a, d aɣrib d aberrani, di tmura medden, lweḥc u lemḥani, ma d Ṛebbi iraden. Sman-as medden lmenfi, ur yenɣi ur yuker yiwen, wis ma irad Ṛebbi neɣ d lɛebd i s-tt-icummen. Yenfa-d mba ɣer lebɣi, seg wakal t-id-yessekren, temẓi-s truḥ d akerfi, yemmut ur d-ijji murḍen. C'est enregistré dans Sarah. Ah, bien. C'est enregistré. Sarah. Ah, je sais la poser. Ad nwali kan l'image di télévision. Yal yemla tlumni qelbi meḥruq. Zeɛma raciste kečč? Mačči si Bɣani. Arǧu. Anga d-teffeɣ ROC-inu. Mačči s taɛrabt.